Ассаламу алейкум, махкой. 5-гӀа ноябрехь 2018-чу шарахь дӀаязъеш ю шуна хӀара аудио. Цхьа кӀира хьалха соьга кхаьчна цхьа аудиосообщение яра. Махьмуд ву ша бахара цо, Иорданера туристический компани руководитель. ТӀаккха цо дуьйцуш, цигахь шаьш долчера цхьацца Ӏаьрбо бу бахара, хӀокху Кавказе бахка а, Нохчийчу бахка а, визанаш йохуш. ТӀаккха уьш хаьттича, как бы туристический цель ю шайн олу бахара цара, но церан хӀун бахьана долуш, уьш хӀун Ӏалашо йохуш, и йолуш бахка гӀерташ бу шена хууш ду, элира цо. ТӀаккха кхузара шайн дагахь, иштта шайн цхьа загӀало таса нускал дало аьлла, иштта дог-ойланаш йолуш лелаш бу бахара цо. ТӀаккха ас и хӀума маца хилла ду те, и къамел маца хилла ду те аьлла, Иорданера Ала бохуш вай цхьа дика накъост ву. Цуьнга иштта зӀене а ваьлла, хӀокхунах лаьцна хӀума хуур дарий хьуна аьлла хаьттича, Алас и Махьмуд шен вовзаш ву аьлла, юха цуьнга вист а хилла, юха хабар даийтар. Цо и къамел иштта октябрь баттахь дӀаязйина ду бахара, дукха хан йоцуш, тӀаккха хӀинц-хӀинца хилла хӀума а ду бахара цо и. ТӀаккха цо оцу Махьмуда дина долу къамел тӀе а тайна, и загӀало нагахь санна цига цхьа загӀало таса лууш велахь, и загӀало ма тасахьара аьлла, дика дац аьлла, иштта Алас цунна иштта тӀечӀагӀди. ТӀаккха ас хӀара къамел, суна бакъдерг дийцича, хӀокху чохь иштта хӀара хӀума дийца лууш а вацара цхьанне а агӀор. ТӀаккха иштта цхьацца и загӀалонаш тасаделлачух тера ду, я цхьацца дог-ойла лелаш, цигара хьалелаш нах хилча, кхана хӀун ца хаьа. Цундела нагахь санна цхьа хӀума уже тасаделла дан а долуш, цхьа загӀало тасаделла дан а долуш, цигахь долу хьал муха ду хаа лууш, шайн йоӀ цхьа дӀаяхана меттиг елахь, цигахь хӀума ду, муха ду хьал хаа лууш шайн хӀума делахь, вай хӀара Иорданера, хӀара Ала, цуьнан накъостий Махьмуд а, кхиберш а уьш связехь бу шуна. ТӀаккха вай аша хӀара канал, Даймохк онлайн каналца связаться дичхьана вай номер де. Вай цаьрца связи дохур ду шу, шайн гӀуллакх толлур ду аша тӀаьхьа дойла, нагахь санна цхьа хӀума тасаделла делахь. Амма цара хьадийцарехь, цига загӀало ца тасадар чӀогӀа дика ду бахара цара. Дика хӀума дац баха. Оцу цигахь болу Ӏаьрбошца чӀогӀа яхь ю церан, цаьрца юкъаметтиг а кест-кеста баш дика а ца хуьлу церан. Иштта цхьацца хӀума ду цигахь. ТӀаккха кхин а хӀокху чохь аса оцу Махьмуди къамел а хуьзуьйту шуна, оцу Алас дина къамел а хуьзуьйту шуна. Юха цхьа зудчо йина рассылка ю хӀокху чохь. И рассылки, юха кхин а цхьана стага Иордане йина рассылки, уьш яцахьара ас бакъдерг дийцича хӀара видео йийр а яцара. ТӀаккха дукха гена долуш долчух тера ду кхара. Оцу зудчуьнан къамел ас хӀокху чохь ца хуьзуьйту шуна, хӀунда аьлча дукха сардамаш ду цо, дукха дуйнаш ду цо, цхьа гуттар а нийса дерг доцург дуьйцу цо. Иштта цхьа хӀума ду, ну, оцу вукху стага деш долу къамел а хуьзуьйту шуна ас. ТӀаккха хьенан-хьенан а бала кхочур болу хӀума дацара, нагахь санна шайн цхьа бала кхочуш хӀума делахь, тӀаккха ладогӀар-кх аша, Дала аьтто бойла шун. Ассаламу Ӏалайкум, Ӏийса. ХӀинца и Махьмуд вистхилла сайга, ас цуьнга хаттар. ДӀадахана кӀира пӀераскан дийнахь яьккхина ю цо и клип, и хӀума бакъда хуьлуш ду боху цо, Иорданехь Ӏаьрбоша тӀебогӀий, цуьнгара визаш ехий, шайн Нохчийчу даха дала, нускал дала де олий, юха и цхьаъ хьийзийна хилла аьлла хета, я цхьа проблема хилла, иштта гатъелла, цӀа йирзина, цӀа йирза гӀиртина, юха оцу Махьмудо гӀо дина цунна, юха Россин йоӀарий бу боху, нохчий боцурш Россера кхин йоӀарий бу боху, и проблема хуьлуш Иорданехь делахь а, я Ӏаьрбийн махкашехь делахь. Ва царна гӀо деш иштта схьавогӀуш ву боху. Ва и хӀума ду-кх. Ӏийса, хӀинца и клип яьккхинарг Махьмуд ву, суна вовзаш ву, дика кӀант ву. Эц Иорданехь и консул ву, и Россин консуло и вакил вина ву эц хӀуманашна хьажа аьлла, со зима хьалха цуьнга вистхилча, цо элира сайга, 32 йоӀана цо гӀо дина. ХӀинца и 32 Россин паспорташ долуш бу, эрчи юккъехь нохчийниг нисло, российниг нисло, кавказерниг а нисло. И вай цунна номер елла, цуьнга цхьа связе валахь, эцу Махьмудца связе воккхур ву. Хьалхе дийнахь суна рекламаш гора, и вай зудаберийн сурташ а дехкаш, кавказера зудаберийн сурташ а дехкаш, юха нохчий бу аьлла, нохчий чуьра шайна нускал дезахь, зуда езахь, нохчий чохь бу шуна аьлла, дуккха хазнаш, диканаш олий, юха иша эцу хӀуманна тӀехь а болий, вайнаша интернет тӀехь лоха а лохий, иша Ӏеха а бой, юха вай зудабераша Ӏеха а лой, и Ӏарбийниг мила вуй ца хууш, цуьнан бух хӀун буй ца хууш, маре а гӀой, юха маре яхчул тӀаьхьа бакъниг гуча а долий, йоцург юй хаа а лой, стаг воций хаа а лой, юха довнаш а долий, юха цӀа а ян гӀерта, цӀа а ян гӀертича, карах ца долуш, хӀунда цхьаннега Иорданехь болу нохчашна хаа ца хезаш йиъна хуьлий, юха цунна гӀо-накъосталла дезахь, орца дала дезахь, туна хаа ца хаьа, и Иорданехь ю я кхечахьа ю, Саудехь, Дубайехь, проблемаш йолу-кх цу хӀуманах, и ала гӀертарг, вайниг муххале атта яхийта езаш яц-кх, иштта атта Ӏехийла езаш яц-кх, Ӏарбечуьнга маре гӀо бохуш, цунна атто таро ю моьттуш, иштта интернет тӀехь хӀуъа сурт дилло, хӀуъа алало, и гучудалар атта ца хуьлу, и гучудалар дохчул тӀаьхьа гучудалахь, и дика хӀума ма дац, иштта ду-кх. И клип йиллар ца йиллар хьуна сел дика хаар ду, ахь хьайна луург дийр ду-кх, Ӏийса. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ, сан вежарий. Со Махьмуд ву Иорданера. Вежарий, аша хӀара аудио масхьа кхийсахьара. Ас цхьа тадо йина хӀокху шина батта тӀаьхьарниг дӀадахана шина баттахь. Шуна хууш ду, со волчохь турист компани ю Иорданехь. И турист компани цхьа ворхӀ шо ду болх беш. ХӀинца шина баттахь чӀогӀа тадо йина ас, дукхахберш Ӏаьрбий богӀа а богӀий, визаш еха сайгара Нохчийчу баха. Нохчийчу баха Дагестане, Нальчике, цу меттигашка. Бахьана хӀун ду аьлча, шаьш турист баха болуш бу олу. Уьш гӀуш хенахь нускал далла ду бедаш бу. Нускал дӀа ворхӀ доза хада а хадой, Нохчийчу беде, нускал дало, хӀунда дало аьлча, цара бахьана хӀун ду, уьш бусалба йоӀарий бу бохуш дуй, азданг йоӀарий бу бохуш. Бакъ хабар и дац шуна. Бакъ хабар, кхузахь Иорданехь нускал далош, там бахьийташ, дуккха ахча деха. Нускал далош хенахь. Цхьа 20 000 доллар, 30 000 доллар, иштта там беха цара, ахча дуй. ТӀаккха ловзар хӀоттош цхьа 10 000, 15 000 доллар деза. Яъни, цхьа нускал Далла дехьара ма цхьа 50 000 доллар дех тегегара, ав кӀантегара. Цу бахьана долуша ши бутт хьалха дийна хӀинцалца суна ца бахканехьа, 90 кӀант ву суна виза дехаш, Нохчийчу баха. ХӀинца цаьрга вистхилчу хенахьа, цара олу, бусулба йоӀарий хӀунех динарг. ТӀаккха гӀалат боле, аш там беха а ца бехк олу дуй. Дукха беха а ца бех аш там мел. ТӀаккха хӀокхахь бара йоӀарийчарна хабаре болу, я хьашт доцу дошнаш кхуссу. Ара Ӏарбий йоӀарий кура буй, царна дуккха ахча дала дезаш дуй, гӀиллакх доцу хӀуманаш юй, сий доцу хӀуманаш юй, иштта хабарш цара шайн нах тӀехула иштта хабарш дийца дуй. ТӀаккха нускал, Нохчийчуьра нускал далийча, хӀокху хьаялийча, хӀокхахь хьийзо. ХӀокхахьа цуьнан нах хӀокхахь боцу дера, цуьнан нах бабаца мет. АлхьамдулиллахӀ, дукха хенахь вай дуьхьал долу царна. Иорданехь бара нохчий. Амма дукха бара йоӀарий вайна ца хаьа уьш мичахь бу, мичахь кхелхина бу, Иорданехь мича шахьарехь бу, мича юьртахь бу. Вайн тхуна хаа а ца хаьа дуй. Дукха хан йоцуш, консул тӀехь цхьа нохчий йоӀ карийра суна. Къиза хьийзийна йоӀ ю, нах Иорданехь бацара. Гергарш бац цунна Иорданехь. ТӀаккха со мобайл чухула, телефон чухула нохчийн мотт вистхуьлучу хенахь, сан тӀе а ди елхаш. Хьо вайнех ву бохуш, аса элира, Дала мукъалахь ву. Иштта ша цхьа проблема ю. Дех доцучу дийцахьа, со дукха Ӏийр волуш вац хӀара хӀума дийцаш. ЙоӀарийш дагадовла Иорданера Ӏарбий багӀахьа, нускал Далла да, хӀунех дерг Далла да. Сайгара дехар ду шуьга. Делан дахь, Делан диш ду шуна. И хӀума ма хилийталаш. ТӀаккха шайн Делан дахь, хӀара аудио массахьа кхийса, массаьрга хаийта. Дела реза хуьлда шуна. Ас шуьга массаьрга цхьа хӀума эр ду. Эцу Ӏарбошка маре ца воьдаш, ша шена автомат тоха мегар ду шуна. Ӏарбашка йоӀ ма ло, бохуш вара и йиша, алларг тӀечӀагӀдалара суна, со Иорданера нохчо ву. Цо бохург чӀогӀа нийса ду. ТӀаккха тхуна иштта Иорданехь долуш тхуна дехаснара, хӀокху Ӏарбошка маре боху зударий мичахь бу ца хаийта тхоьга. Царна зен-зулам деш уьш латта, цкъа наггахь тӀе нисвелла цхьа нохчо, цхьаъ нисъелча ша иштта гучубаьлча орцах долий, оха и дӀалиста, амма кхара оха Ӏарбашна хаьа шен санначера. Иорданера нохчаша иштта дитар доций, цундела цара мичахь бу, хӀун ду, ара а ца яьлча, шайн нах юккъе а ца йохуьйтуш, иштта и бехкамаш бо, я и дехкарш до, я иштта кхобуш, лай санна. Цара йорах хета нохчийн йоӀ. Кхара шайн йоӀ юхку кхара. Вуно дукха там бехча, вуно дукха ахчанаш дехаш. Кхолла хьалха сан накъосто цхьа иштта аудио дӀахьийтинера цӀахь, иштта цхьаъ гучу а яьлла, нохчий вуй хиъча, елха-елхаш тӀе а йина, иштта ша хьийзош ю аьлла, цунна орцах ваьлла, цунна гӀуллакх дӀалисташ лелира, и тӀаккха цо иштта цхьаъ дӀаяйтира цӀа вай Нохчийчу. ТӀаккха эцу вай йиша бохуш дерг чӀогӀа нийса ду шуна, и массаьрга дӀахаийтахьара аша. ХӀокху Ӏарбоша шайн цхьа кица догӀийра, масала олуш, шайн нахах ялош воцучунна шайн сингаттамехь лийр ву бохуш, валар ду бохуш, тӀаккха цара хӀунда яло? Вайниг хӀунда яло цара? ТӀаккха вайниг а вайчуьнга бен яха ца еза-кх. ду бахара вай къонахаш. Къонах нохчий, къонахо шайн берийн нанна тӀара а тухур дац. Шайн дас шайн нанна тоха ца лаахь. Зудчун тохар доккха эхь ду, вай дайшкахь хилла а дац. ХӀокху Ӏарбошкара даьлла хӀумаш ду шуна иша, хьайн хӀусамнана хьо реза вацахь а, дуккха хӀумаш ду хьуна, дуккха маслахьат де, и лар тӀе ялае. Тохара и хьайбанашна бен тухуш яц, и вай Ӏедал дац шуна и. Лерг юххе тӀара а той, кхоссай аре гӀитта бохуш, и суна хӀокху чухула одоьхуш хеза а цӀахь болчара дийцаш, хьехам бо шаьш бохуш зудчун. И зуда ма ю хьан, нана ма ю и, хьан нана йолуш санна, хьан дас хьан нанна тоха луур дарий хьуна, эр дара ас иштта бохуш ву хьехам беш волчуьнга. ТӀаккха Ӏарбошка йоӀ ма ло бохуш йола иза вай йиша, цо чӀогӀа нийса боху шуна, со Иорданера нохчо ву шуна, суна хӀара нах чӀогӀа дика а бовза, шун чул а дика а бовзар бу. Аша тхоьга ладугӀур дарахь а, аша тхоьга лур яц. ХӀара болуш берг бийха нах бу ца боху, диканиг ву юкъахь, вониг ву. Делахь а шайн къомах ялае, хӀара шаьш олу, шайн къомах ялае стаг бохуш, хӀара шайн масалш ду. Дела реза хуьлда хьуна, сан йиша, и чӀогӀа нийса дийцина къамел ду ахьа, и кхечухьа дӀадаржа деза, цӀахь болчаьрга дӀа массаьрга дӀахаийта деза. Дела реза хуьлда шуна.